All right, so today na my birthday, right? So I say I no go post anything after my birthday post. I'll just dey here, dey chill inside this hotel, you know, just the vibe. Until I received this voice note. Another one. That is the only option I have now. I can switch to another one that by then they will not be able to take their decision. Please, someone should help me talk to Madam Flo. I don't know. It's just me and my poor child. I didn't do anything. I did not commit anything. I just pray to her. Please, she should give me listening ears. She should consider me. It won't be fine if I'm being banned with my poor child. It won't be fair. I haven't come up like this before. Somebody should talk to her. You people should help me beg her. I am losing it. I am losing it. Seriously, I am losing it. I didn't do anything wrong. My poor child did not do anything wrong following me to UK. I was only trying to be of help to him. I just needed to give him a life after the death of his father. I just needed to give him a life. That is just that. I didn't know that it would come out of like this. I sold my husband's shop to come here just to give his only child a life. What am I getting in return? 10 years ban? Is that fair? Please, someone should talk to her. I am losing it. I am dying in silence. Please. Someone should talk to her. She should help me. I am begging her. I am begging her. That is one, right? Listen to the other one. Just dey lie anyhow, dey lie anyhow, dey lie anyhow. All wetin dey talk there, VPN, all wetin dey talk there na lie. VPN, abeg help me. I'm helpless, please help me. No leave me o. I just want to make you get angry and leave me. VPN, no leave me, abeg, no leave me. If you leave me, nobody will speak for me. Nobody will speak for me, please. Please. Please help me. I'm helpless. VPN, I'm helpless, please. Okwuluora and this woman are lying. All what they are saying there is lie. Did Okwuluora mention that his admin told us to pay money? Even his admin still told us that when this business started, that Okwuluora called him that he doesn't want the business. He now convinced Okwuluora that he just want to use it to help us. And Okwuluora now accepted. This Okwuluora did not say it. They are just lying. Okwuluora is the Okwuluora's admin that told us that he shorted this woman, that this woman is legit, that we should go ahead and pay money. VPN, abeg, help me. I'm losing it, please. Help me. If you leave me, nobody will help me. Nobody will help me. Okwuluora have the voice of all Igbos. I don't know who will speak for me. VPN, please help. So these two women, out of a lot of women, they don scam them for a group created by this man called Okwuluora, by this other woman called Madam Flo, all in the name of COS. This guy opened the group, you understand, saying he wan come UK. So when he got to the UK, the people in the UK, they contributed money for him. Eze Ndi Igbo, blah, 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 because the guy is a philanthropist. You understand? Now, this Madam Florence inside the group now made a post and said, "Ah, if you want do COS, oh, come, I dey do COS." Inside the guy's group. Listen o, inside the guy's group. Now, inside the guy group, the guy no talk anything. People contributed money. The guy no talk anything. After they don pay the woman finish, the woman no come give them the COS. People come dey complain. The guy start to dey delete the people that are complaining. Started deleting their messages. Next thing, he started removing them from the group. And finally, he now deleted the group. Do you understand? Now, the whole people in the group don't have a voice. As you listen to the other voice notes, one of them carry the matter go meet Daddy Freeze. Daddy Freeze collect money, he no do anything. Do you understand? And as we speak now, Daddy Freeze dey drag the woman, say why the woman come tell Very Dark Man, blah, blah, blah. That is on the other side. Do you understand? Now, this man went to go and create a group. He went to go and do Facebook Live so that he go comot himself for the matter. Say him is the owner of the group, that they did not give him money. Did they pay money to his account directly? Are you people okay? Who creates group? Who remove people? Who deletes the group? No be you do am? And according to what the women are saying now, that your admin came and then your admin spoke to you and then you accepted to do the deal. Do you understand? And now you are telling me that they did not pay money to your account. No worry, when we don reach, when I don file the petition, dem carry you come. You go understand the part of the law wey tell you this thing wey you do, na that time you come know your crime. And then also, a large majority of Igbo people, dem come attack me, say, Very Dark Man, you don touch our brother, we go show you pepper. You people cannot do farthing. Una no fit do nothing. If una brother put him hand for wetin scam people, na scam be that. Do you understand? If your brother na good man, na good man. I understand why people are doing this. Say the guy get NGO, the guy dey support people, he dey heal the sick, dey raise the dead, dey heal the blind and the kidney people. That's his business. That's his business. But so far say put him hand for inside scam, it's scam. And let me tell you people something, Nigerians, yeah. I hope you know, say NGO, non-governmental NGO for Nigeria na the biggest scam. A lot of people open NGOs in order to scam people. A lot. Because they know, okay, please contribute money. This woman have kidney problem. People will contribute, they'll contribute pass. That money wey pass, they'll only help the people that small money. They know, bro, NGO for this country, dem don use am take scam. Na scam dem dey use am do most times. So if una Okulora know wetin good for am, bros, if I carry this case enter, the only thing wey dey save this whole case now, na because of say dem wan enter break. I'll package my petition, well detailed petition. I'll go and drop it. The women are crying, and people are telling me that I should remove my hand. It does not concern me. It is the Igbo this thing. Are they not Nigerians? What's my business with Igbo? Do I look like a tribalistic person to you? What's my business with Igbo? What's my business with Yoruba, Hausa and all that? If you're a bad person, you're a bad person. You no concern my papa. If you're not good, you're not good be that. So Okulora or whatever you call yourself, Madam Flo or whatever you call yourself, you no go do this thing now, now come back to Nigeria. Abi Okulora, your own sha, you dey Nigeria, you dey very easy to be invited. You understand? That one na una business. My own be say, make una give these people their money. 195,000 pounds is not a small money. But guess what? Na so I go dey talk small small. See people learn, and if people learn the hard way, don't play. Make we dey follow am.